Ахуыры райдиан алы парти дӕр ахуыргӕнджытӕ равзарынц фӕйнӕгыл. Сывӕллӕттӕ та рагацау хъуыды кӕнынц, куыд рӕстӕг растдӕр ацӕуын хъӕуы, цӕмӕй рамбулой. Ирыстоны шахмӕттӕй хъазын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон рӕзы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл байгом шахмӕтты клуб, ахуыр дзы кӕнынц ӕппӕты зындӕр комбинацитыл. Шахмӕтты парти у стратегиты тох. Иу санчъех акӕныны размӕ уал лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы. Ахсджиаг у ныхмӕлӕууӕгӕй дарддӕр кӕсын ӕмӕ хъуыды кӕнын. Эдуард Адриановӕн ис ӕвзонг шахматистты хсӕн фыццаг разряд. Ацы спортыл ӕнувыд у дыууӕ азы. Архайдта алыгъуызон турнирты, фӕлӕ йӕм нырма хӕрзиуджытӕ нӕма ис. Уавӕр хуыздӕрдӕм аивын у лӕппуйы сӕйраг бӕллиц. Начал интересоваться шахматами у себя дома, потом уже попросил там родителей, чтобы куда-нибудь записали. Каждое занятие приносит какие-то новые свои плоды, то есть ну, что-то узнаем, что-то новое, развиваемся вообще, в принципе, шахматы. Фӕлтӕрдджын шахматист хъазын ахуыр кӕны ФИДЕ-йы мастер, республикӕйы бирӕ хатты чемпион, уыимӕ Цӕгат Кавказы ерысты уӕлахиздзау Тигран Назаритян. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты сывӕллӕтты ахуыр кӕны логикӕйӕ пайда кӕнын, йӕ зонындзинӕдты ӕнцайы историон цаутыл дӕр. Самое главное – это научить детей думать. Вот если у меня это получается, что они начинают думать, самостоятельно мыслить, творчески мыслить, вот это самое главное. Шахматы – это инструмент. Профессионалами становятся единицы. А вот если шахматы помогают в дальнейшей карьере, саморазвитию, вот это самое главное. Шахматты клуб байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл. Секци саразӕн уыд университеты ректор Огъуаты Аланы хъӕппӕрис. Студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕн ныр фадат ис шахмӕттӕй хъазын ахуыр кӕнын къуыри ӕртӕ хатты. Будем стараться совершенствоваться вместе с ними и подготавливать наших будущих чемпионов. Клубы фӕлгӕты фӕзындзӕн студентты иугонд командӕ. Уый йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр уымӕн ис. Хи бафыссын у ӕнцон, уый тыххӕй ацӕуын хъӕуы ӕрмӕст ӕмӕрныхас. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.